No nii, aga siis koolielu töövahendite juhendid jaanuaris, mida põnevat on tulnud. Ja kõigepealt siis sellest portaalist üldse alati pean mainima, kuigi kõik ütlevad, et nad seda teavad, et on olemas selline veebiportaal nagu koolielu, kus siis on üks osa töövahendid. Ja tänu haridustehnoloogidele tuleb sinna siis pidevalt juurde selliseid töövahendeid, kuhu on tehtud ka eestikeelsed juhendid. Ja ma arvan, et see ongi nagu kõige olulisem, sest tihti õpetajad ütlevad, et sellega on probleeme, et tihti ei saa aru, et mingid toredad asjad on, aga kuidas neid kasutada, et sellest on raske aru saada. Ja esimesed kaks vahendit on tegelikult seotud hoopis audiosalvestamisega ja on seotud ka siis sellise mobiilse maailmaga, M-õppega, et ma olen enda jaoks võtnud uue aasta kohustuseks, et igal kuul peaks olema ka mõni siis M-õppe vahend. Ja et ei oleks siis ainult selline ühe platvormi põhine see asi, siis kord siis Android, kord iPad ja see kord siis lausa mõlemad, nii Android kui iPad. Ja need helisalvestusvahendid on ju tegelikult ääretult mugavad ja neid on nii meeletult palju, et nende valimine on tihti suhteliselt selline aeganõudev ja tülikas tegevus. Väga arukas on seda jätta teine kord õpilaste hooleks, aga kui ma nendest vahenditest räägin, siis ma näitan ja ütlen ka, et miks ma just need valisin. Ja siis kaks viimast vahendit on seotud sellise kiire tagasiside saamisega, et no ka nende puhul võiks öelda, et tegemist võib olla mobiilse õppega. Kahoot või Kahoot, ma ei teagi, kuidas nüüd eesti keeles seda peaks hääldama, on siis tõsiselt lõbus mänguline keskkond, nii et ma luban, et täna teeme testi ka. Ja Flubaro on siis midagi sellist, mis võimaldab Google Formist teha tõelise hinnatava kontrolltöö. Aga vaatame nüüd siis natukene lähemalt neid asju. Et isi, aha, koolielu veel kord meelde tuletuseks teile, milline ta välja nägi ja näeb. Ja esimene töövahend, et Easy Voice Recorder, kuna tegemist on siis Androidile rakendusega ja ma oma telefoni pilti päriselt veel arvutise saanud ei ole, siis ma panin lihtsalt sellised ekraanipildid, et millega siis tegemist on. Ääretult lihtne rakendus, võimaldab heli salvestada ja mis on veel tore, et selle heli saab sealt siis WAV-formaadis kätte. Ja võt see ongi huvitav nende kõigi nende erinevate rakenduste puhul, et meil oli õpilastega korra selline projekt, kus me palusime neil muusikatunni raames koguda maailmast helisid. Ja need helid olid siis väga-väga erinevad, et, no, et kes siis mida kusagil salvestamas käis. Ja tingimus oli, et need pidid olema siis inimeste enda salvestatud asjad, et ma ei tohtinud siis kusagilt niimoodi no, arvutis neid asju võtta. Ja kui need õpilased siis kõigi oma nende nutiseadmetega arvutiklassi jõudsid, võt siis tuligi välja see, et kui palju on ikka neid erinevaid rakendusi ja kui keeruline võib olla siis see, no ütleme siis selle heli sellisesse formaati saamine, et ma saaksin näiteks Audacity programmiga seda töödelda. Ja selleks läks lausa mitu tundi, et kõigepealt, et kuidas heli failid arvutisse ja siis kuidas neid siis ümber konverteerida. Nii et seda asja lihtsamaks teavad, siis tasubki alati vaadata ja proovida, et missugune vahendud siis parem. Ja ma mõtlesin, et teile niimoodi õhtul, et teil uni peale ei tuleks, ma ühe väikse heli näite panen teile ka praegu mängima, mille pealkiri on Kukkuvad pannid ja potid. Autor on siis Eero, Angelika, Karl ja Maria, 8. klassi õpilased. Ja et võt, see on nüüd tehtud niimoodi, et on siis nutitelefoniga salvestatud helisid ja siis on neid miksitud Audacityga. No, nüüd te peate olema siis valmis eriti võimsaks selliseks muusikakatseks siin.
No vot, sellist asja nad tegid ja nad olid ise muidugi siiras vaimustuses, istusid arvutide taga, itsitasid ja panid siis kokku neid nii, et kui õpetaja pärast neid üle kuulas, siis ta ütles ka, et noh, ikkagi täitsa lahe, et noh, et niimoodi on võimalik ka seda muusikat siis teha. Plus noh, tegelikult tasub ju kõik asjad ära kasutada, et üks eesti keele õpetaja tegi näiteks raadiosaate. Ja kui tundub, et see raadiosaate on ju noh, nii lihtne lahendus, et lähen lihtsalt ja salvestan mingi heli, siis seal oli ikka niivõrd palju probleeme, et samamoodi raadiosaate toimus siis nii, et õpilased intervjuusid tegid tänaval oma nutiseadmetega, siis tulid arvutiklassi, tõmbasid need arvutitesse ja no siis tulemuseks oli see, et Audacityga töödeldes näiteks võis juhtuda, et muusika oli siis natukene kusagilt valjem või mõni intervju oli natuke vaiksemalt ja siis mõned rühmad esitlesid oma tööd sellisel viisil, et neil oli kogu aeg selline helioperaator oli siis kõlarite juures, kes keeras seda heli siis maha või juurde, sellepärast, et nad ei olnud nii palju seda asja ära ühtlustanud. Aga noh, et tegelikult kooli kontekstis kindlasti tasuks helidega tegeleda ja arvestades just seda, et siin ei pea kool ise midagi mängu panema, et õpilastel on ju kõik seadmed olemas. Nii, aga nüüd siin juba keegi sai endale, Taimi sai endale juba taflile selle ära, siis ta saab pärast katsetada, aga et noh, et iseenesest on tööpõhimõte ju väga lihtne, et punane nupp on siis see, mis salvestab, vajutan record, siis see teine pilt näitab mul siis seda salvestusprotsessi, ma saan ka panna pausi peale, kui on vaja ja siis kui olen valmis saanud, siis klõpsan done. Ja hiljem on mul kõik need minu salvestused siin näha, ma saan neid üle kuulata. Ma ei näinud siin ka päris mingisuguseid selliseid piiranguid, ajalisi piiranguid, sest et on päris palju neid rakendusi, kus on ka mingi ajaline piirang. Ja siis on pärast võimalik seda siis väga erineval viisil kuhugi saata, kohe panna kas kellelegi Skype'i või maili peale või sõnumiga või noh, see oleneb nähtavasti juba jälle sellest, et mis teil seal nutiseadmes, millised need teised rakendused on. Aga et noh, et tundub selline lihtne ja põnev. Kui kellelgi on nüüd mõni selline oma lemmik Androidi rakendus, millega heli salvestada, siis võite siia chati selle kohe panna, sellepärast, et on inimesi, kellele meeldib pigem näiteks rääkimine, mitte kirjutamine, et jällegi üks võimalus õpilastega, et mitte siis sundida neid selliseid kirjutades päevikuid pidama, vaid pigem siis selliseid audiomärkmeid tegema, et see võib jälle olla põnev kogemus, et noh, et mõni võibolla leiab enda jaoks hea lahenduse, mis aitab tal õppida või midagi teha, nii et selles ma olen täiesti veendunud, et praegu on neid helisalvestust koolides kasutatakse liiga vähe. No nii, Eve juba pakub, Smart Voice Recorder on temal ja neid eriti põnev oleks ühel hetkel niimoodi võrdlema hakata, et mina tõmbasin endale mõned rakendused ja siis just vaatasin ka seda helikvaliteeti ja alati, kui midagi tõmbama hakkate, siis lugege ka läbi need kommentaarid, et mida inimesed asjast arvavad. No nii, aga järgmine on siis midagi siis ka Apple maailmale, iPadile või iPhoneile. Jõehobusid salvestada, ohoo, et voice record ja see on selle poolest nüüd huvitav vahend, et tal oli nagu lisavõimalusi ka. Ja nüüd ma lähen seda teed jälle, et ma jagan teiega ekraani, et ma saan teile seda rakendust kohe näidata. No nii, nüüd tuli. Ma nüüd proovin iPadi ka veel teiega jagada seda iPadi ekraani. Siis vaatame, kuidas see tuleb, kuidas see asi töötab. Nii, selleks ma pean ühe sellise tarkvara käima panema, nagu seda on reflektor. Aitäh Markole! Tasuta versioonis on võimalik sellega siis oma iPadi peegeldada või mirrordada 10 minutit, aga tasulises versioonis siis kauem. Nii, ja nüüd on siis minu iPadi pilt näha ja siin see rakendus on mul siis ka näha. Ja
näeb ta välja selline, suhteliselt uhke. Üleval on punane nuprikood ja kui ma nüüd selle peale vajutan, siis ei hakata mitte kohe salvestama, vaid mul on siin võimalik ka siis teha igasuguseid seadeid. Et siin on näiteks see kvaliteedi osas, ma saan ära määrata kohe, kuidas see kvaliteet mul tuleb. No, vaikimisi on ta meedium. Ja siis on siin igasugused advanced seaded veel, mille üle siis nähtavasti helitehnikud niimoodi rõõmsalt hüppavad, aga noh, minu jaoks nad suurt nagu midagi ei tähenda. Ja siis klõpsan start. Ja nüüd hakati siis mul salvestama seda asja. Ja jällegi on mul siis, paneme nüüd korra pausi peale, sest telgadus pilt ära. Nii, ma panen täitsa stop. Vaatame, kas tuleb tagasi. Nii, tuli tagasi. Vaat siin on kõik need salvestusasjad, et ma ei saa nagu mitut asja korraga teile näidata. Nii, aga kui ma olin selle salvestuse ära teinud, siis ma saan nüüd seda kuulata. Nii, ja võt, mis siin nüüd tuleb juurde? Siin tulevad juurde nüüd sellised asjad, et näiteks ma saan seda määrata seda mängimise kiirust, playback speed, et kui kiiresti see ette mängitakse. Nii, nüüd ta minul mängis selle praegu hästi, hästi kiiresti ette ära. Ja siis võimaldab panna veel ka järjehoidjaid. Et ma saan, siin paremal pool on selline väikene plussiga märgikene ja seal peal klõpsates saan ma siis panna siia järjehoidja, et mingisuguse, noh, mingisuguse olulise asja, et noh, et mis siin on näiteks, noh, mingi, ma ei tea, mingi siin on eriti tähtis koht. Ma kirjutangi tähtis koht. Et nii nagu videofailide ja helifailide puhul on ju see, et ma ei saa nagu kohe näha tervikut, aga kui mul on näiteks mingisugune pikem loeng salvestatud või õpilased midagi teevad, siis on nagu ju hea see, kui ma saan mingitesse kohtadesse mingisugused märkmed teha, et mingi heli, noh, et kuulata või vaadata just selle koha pealt seda asja. Ja salvestamise ajal paraku pilt läks ära, aga seal on ka võimalik teha niimoodi, et ma teen pausi ja panen siis sinna märkmeid. Võt, siin on näha notes. Praegusel hetkel mul neid ei olnud, sellepärast, et ma ehmatasin ära, et te midagi ei näe ja siis lõpetasin selle salvestamise osa ära. Nii et, no, et selline minu mõelest just palju rohkem võimalusi pakkuv keskkond kui üks tavaline helisalvestuskeskkond. Ja kui ma juba oma iPadis praegu olen, siis ma lähen nüüd natukene oma esitlusest välja ja näitan teile ühte asja veel, mis kõigil iPadi omanikel peaks olema. See on selline rakendus nagu Apps Gone Free, appid, mis on läinud siis, mis on olnud tasulised, aga on antud üheks päevaks tasuta kasutada. Ja võt, kes oma õppetöös või kusagil kasutab iPad, siis võt, tasub siin vaadata, et näete, et siin sellised rakendused, mis muidu on 4.49, on sellel päeval tasuta ja on võimalik siis neid endale installeerida iPad ja siis kasutada, nii et, no, et minul on see üks selline iga õhtune korra ülevaatamine, et kas midagi asjalik on vabaks lastud või ei ole. Nii, ma lõpetan nüüd selle mirrordamise ära. No nii, pilt tuli tagasi. Aga vaatame nüüd edasi järgmist vahendit. Ja järgmine vahend aha, siin ongi just, et siin on nähtavasti tekis sellest, et ma üritsin oma iPad ja kõike muud näidata ja siis ei jõudnud need asjad nii palju ennast ära kerida. Nii, aga nüüd peaks olema pilt selline, et on järgmine vahend teil ees. Selle iPadi asja kohta võin ma teile kohe julgelt öelda, et selle kohta on tehtud videojuhend ja kellele tundus see rakendus huvitav, see saab minna seda kooliellu juba ise järele vaatama ja katsetama ja proovima. Aga järgmine vahend on ka hot.
Kas keegi on sellega midagi äkki põnevat juba teinud? No nii, Tiia on juba möllanud ja siin, kuna ma näen juba mitut aad, siis on niimoodi, et mõned on tõesti juba sattunud vaimustusse. Et võt sellega on nüüd selline lugu, et öeldakse, et võt seda on väga ohtlik õpilastele näidata. Sellepärast, et kui nad seda näevad, siis nad hakkavad õpetajalt nõudma seda aina rohkem ja rohkem. Et nimelt on ta siis selline kiire tagasiside kogumise vahend, vääretult mänguline, võimaldab teha teste ja polle ja noh, ütleme, minu jaoks on seal väga palju selliseid asju, mis võibolla mulle nii ei meeldigi, aga no õpilastega on hoopis teine lugu. No nii, no ongi kolmas klass on sõltuvuses, nii et nüüd olge ettevaatlikud, ma võtan selle lahti. Võtame ta koolielu kaudu praegu siis. Kahoot või kahoot. Ja siin on olemas siis selle kohta juhend ja veebiaadress on siis getagahoot.com ja veebiaadressiga on niimoodi tegelikult, et on kaks aadressi. Üks on siis selline õpetaja aadress, kus tema saab siis neid erinevaid siis kahoote või mänge teha ja teine siis antakse õpilastele. Aga ma login nüüd kõigepealt sinna õpetaja aadressile sisse ja siis teeme kohe midagi pärast siis läbi ka. Tegin teile täna isegi ühe mängu. No nii, ja nüüd kui ma olen siis siia sisse jõudnud, siis soovitatakse mul kohe, et ma võin vaadata siin mingit tutvustavat videot või intro quizi ära täita, aga hakkame siis kohe siin tegutsema. Tegelikult on siin nagu kolm erinevat varianti. Et quiz on siis selline, et see on nagu test, seal on õiged ja valed vastused ja arvestatakse punkte ja kõik on noh, niimoodi siis nagu siis päriselt. Discussion on nüüd selline variant, et ma saan anda mingisugused sellised ühe küsimuse ja mingisugused valikud ja noh, me saame näiteks hääletada, et võt, et kuhu me läheme ekskursioonile või mida me siis järgmisena õpime või mis oli kõige huvitavam asi, mis ma loengul kuulsin või midagi sellist. Ja söövi on natukene sarnane selle discussionile selle vahega siis, et siin on võimalik rohkem küsimusi anda. Ja ma võtan nüüd selle quizi lahti, paneme talle siis pealkirja, no kuna ma ei tea, millest teeme talvest. Aastaajad on mul kuidagi esimene asi, mis meelde tuleb, kui mõtteid ei ole. Nii, talv. Ja nüüd on niimoodi, et ma hakkan küsimusi tegema. Et näiteks, et no... Mis pühad on talvel? Nii, panen küsimuse, siis mul on võimalik määrata ära, kas see on siis punkti küsimus või ei ole, et on ka võimalik selliseid küsimusi panna siis vahepeale, millest punkte ei saa. Siis ma saan ära määrata kaua seda küsimust, siis küsimusele vastata saab õpilane, vaikimisi on 30 sekundit. Siin on muide tore ka see, et, no, et see aja peale vastamine on väga oluline, kiiremad saavad rohkem punkte. Siis on võimalik siia ka oma siis arvutist pilt panna ja siis on võimalik panna neli erinevat vastuse varianti. Et kui ma siis panen siia jaanipäev, lihavõtted, jõulud. Nii, ja ma ühte ei panegi. Ma kustutan selle viimase ära, ma olen siis siia ja lihtsalt klõpsan selle miinusmärgi peal. Ja nüüd on vaikimisi, kõik on nagu valed vastused, nüüd ma pean ära määrama, mis on õige. Et ma panen siis, et jõulud on õige. Võib ka siin muidugi panna nii, et on mitu vastuse varianti õiged, aga õpilane peab valima ikkagi ainult ühe õige vastuse varianti, mitte mitu. Nii. No, teeme teise küsimuse veel, siis klõpsan jälle add question ja panen siis järgmise küsimuse ja jälle panen siis need vastuse variantid. Ja niimoodi see järjest läheb, kuni ma olen siis kõik asjad lisanud ja siis ma klõpsan siia next. No nüüd ta tahab, et ma ikka midagi paneks. Teeme ühe sellise mõtetu küsimuse siia praegu. Nii, ja kas paneme jah või ei? Nii, ja õige vastus on muidugi alati jah. Nii. Ja siis mulle näidatakse ära minu tehtud küsimused. Mitu sekundit neile vastatakse, mitu valikud seal on. Ja siis ma panen jälle next.
siis ma pean ära valima, et mis keeles see on. Paraku siin nüüd eesti keelt ei ole, siis ma võin kas jääda inglise keele peale või siis soome keele peale. Ma saan valida ka selle, kas ta on avalik või privaatne, sest mis on siin keskkonnas veel tore, et tegelikult on võimalik kasutada ka teiste tehtud mänge. Et praegu on eestikeelseid veel vähe tehtud, aga neid tuleb ju kogu aeg juurde. Ma jätan praegu, paneme selle privaatne, see tuli tõesti kole välja. Siis kellele see mõeldud on? Kas koolidele, ülikoolidele, ärisse hoopis mingisuguseks treeninguks, õpetuseks, võib-olla mingiks ürituseks sotsiaalses mõttes, et, noh, et jälle otsingut see kergendab. Siis ma võin panna kirjelduse, seda ei pea panema, võin panna märksõnad, seda ei pea panema, aga kergem on otsida. Ja siis on siin veel üks tore asi, et ma saan ära määrata, et kas on siis eriti raske või on siis see tõesti selline mingi beginnerite tase, et nii nagu kooliellu materjale üles laadides, et mis vanusele siin on nagu taseme järgi. Ja siis ma klõpsan jälle next ja siis, ikka öeldakse, et ma pean valima kellele, no paneme koolile. Ja siis mul on võimalik siia panna ka selline nõnda nimetatud kaanepilt. See ei ole kohustuslik, aga võib panna. Ja siis nad eksperimenteerivad praegu videotega, et, no, et siin on ka videosid võimalik siia panna. Ja siis klõpsan done. Nii. Ja võt nüüd on mul siis võimalik seda kas siis mängima minna kohe või eelvaadet teha või toimetada. Aga ma arvan, et nüüd proovime korra läbi teha selle, mis mina teile tegin. Ma lähen korra nüüd vaatame, äkki on tekinud küsimusi. Nii, ka 7. klass on vaimustusse sattunud. Ja Taimile õnnestus juba minu jutt kahekordselt salvestada. Nii. Kaanepildiks. Juba te toimetate. Väga hea. Nii, aga ma võtan uuesti lahti. Tegelikult peaks nüüd olema näha see kahoot ikkagi. Mitte ainult see esileht. Ja võtame siis, mis ma teile tegin. Nemmikvärvus. Ma tegin kahooti peale. Nii, ja nüüd mina panen siis klõpsan nupule play ja nüüd peate teie olema eriti tähelepanelikud. Te võite nüüd teha sellise asja, et otsida mõne oma nutiseadme välja või siis seda saab ka brauseri põhiselt teha. Nii, siin on ka all terve hulk seadeid, et ma saan siin küsimuste vastuseid panna randomise ja muid asju, ma panen kohe launch. Nii, ja nüüd, kui te olete siis valmis selle mänguga ühinema, siis te peate minema aadressile kahoot.it ja sisestama mängu pinni, mis on 9533. Nii. Ja nüüd te võite siis seda teha, et kas te teete endal siis ühe brauseri veel lahti või siis võtate kas või siis oma nutitelefoni või tahvelarvuti või midagi sellist. Ma näen juba, et siin juba tuleb inimesi sisse. Nimed on siin minul ilusti ees näha, te näete nüüd siis, kuidas nendel teistel, kuidas see sisse logimine läheb. Võite nüüd panna, ma praegu oma pilti ei tahaks eest ära võtta, aga pange võibolla sinna chatti ka veel see aadress igaks juuks. kahoot.it ja mängu pin on siis 9533. Ja see mängu pin siis tehakse automaatselt, et seda muuta ei saa, et see tuleb nii nagu ta tuleb ja noh, ta tehakse siis selleks üheks mänguks ainult. Nii, ma näen juba, et on 12 mängijat, 15, oh, väga hea, vaatame. See on jälle, miks on nii tore teha neid webiseminare, sest kõiki neid keskkondi saab katsetada sellistes suure auditoriumiga. Et muidu on ju tavaliselt, kui kodus katsetada, siis ühe, kahe, kolmekesi, aga siin on kohe näha nüüd. Nii, 25, 27, väga hea. Varsti vaatame, kes on teist kõige parem kahoti tundja. Nii. 29. Nii, kas ma veel ootan natukene? Vaatame korra nii kaua siin Big Blue buttonis. Nii, Taimil on probleem. Ta ei näe minu ekraani. Huvitav. Teised vist nägid. No nii, 33 ma näen, et on sees.
Kas keegi vajab veel aega või me võime mänguga alustada? Siin on niimoodi värvid ka kohe vahelduvad ja nii edasi. Nii, võite panna endal sinna chatti, kas ma veel ootan või hakkame pihta. Nii. Alustame. Aha, nii. Taimi, võibolla sa pead korra välja logima ja korra sisse tulema. Ma loodan, et sa said need kahooti mängu saad ära teha. No nii, 34 mängijat. Aga läks nüüd. Panen start. Neli küsimust. Kas te olete valmis? Mitut erinevat liiki kahooti on võimalik luua? Nüüd te näete minu ekraanil, et punane on 1, sinine on 2, kollane on 3 ja roheline on 4. Kes hoolega mind kuulas, see peaks õiget vastust teadma. 1, punane, 2, sinine, 3, kollane, 4, roheline. No nii, õige vastus oli 3. Väga paljud teadsid, aga õhtune aeg, kõik kohe ei teadnud. Nii, ja Maris, 900 punkti, Airil ka 900, te olite kõige kiiremad. Ja siit on näha juba edetabel ilusti edasi, eks ole, võt see tekitab ka nähtavasti alati õpetajatest pinget. No nii, aga nüüd vaadake, pange oma sõrmed valmis, võtame järgmise küsimuse. Next! Mitu vastuse varianti võib maksimaalselt olla küsimusel? Punane 2, sinine 3, kollane 4, roheline 5. Punane 2, sinine 3, kollane 4, roheline 5. Nii, ja õige vastus oli 4. Ohoo, näete, päris paljud panid 4, mõnele jäi meelde, et oli kusagil 5. No nii, Maris ja Airi, Liidi ja Ave on kohe järgi tulemas. Nii, vaatame järgi, mis meil on 2 küsimust veel jäänud. Kas küsimustes saab kasutada pilti? Punane jah, sinine ei. Õige vastus on jah, enamus jättis meelde, et sai. Nii, ja no Maris, ma ei teagi, kuidas me saame sulle pärast niimoodi auhinna edasi anda. Airi tuleb ka kohe järele ja siis Liia, Tiia ja Ave. Teised näevad oma punkte nähtavasti veel oma ekraani peal, aga siin on siis top 5 tükki. Nii, ja on jäänud viimane. Küsimusel võib olla mitu õiget vastuse varianti, kas see on õige või vale? Jah, ei. Jah, punane, ei sinine. No nii, 22 arvas, et võib olla mitte õiget vastuse varianti. Ja võis küll, aga mäletate, et seal oli see, et ikkagi õpilane pidi ainult ühe valima, et ta ei pidanud neid mitut õiget valima. No nii, ja nüüd selgus, et võitja on meil hoopis Lii. Nii, ja siis on Tiia, Ave, Lepadrinu, Maris. Vaatame nüüd, mis selle endiga meil saab. Kui ma end lõpetan, siis nüüd on näha, et kes on meil selle mängu võitnud. Ja nüüd ma ei tea, Lii, kas sulle piisab, kui ma panen sulle 5 e-kooli või sinna. Tartusse on vist kommi väga raske saata. No, õhtu on päästetud. Väga tubli, Lii. Tehtud. No nii, kuidas teile tundus siis? Kas lõi see mäng teil pulsi üles?
Et see on tõesti midagi sellist, mida tasub proovida. Ja muidugi, mida ma veel ütlen, ikka, et tegelikult on tore, kui lapsed ise ka selliseid teste teevad, sest et testi tehes õpite ju päris palju. Jah, nii loen, et Elina ütleb, et minu pilt hangus tal ekraanil. Ja võt, see on tõesti see probleem, et mis mulle väga hea ei tundu, on see, et õpilane oma seadmes ei näe neid vastuse variante, et tal on ainult värvid. Ja see tähendab, et mul on alati vaja, et ma saaksin seda suure ekraani pealt näidata. Aga no ütleme, on ju klasse, kus otse ei ole projektorit ja nii edasi, et see võiks olla ikkagi selles mõttes selline lahendus, et need vastuse variandid on ka mul nähtaval sellel vastamise ajal. Et sellepärast ma kogu aeg neid siin loetlesin, et punane see ja sinine see. Et just nimelt, et see ka mind natukene segas. Ja noh, muidugi, mis siin on tehtud, et see asi on paigas, et õpilane, kui ta vastab, et see küsimuste järjekord ja see tempo, et noh, et see on ka niimoodi, eks ole ära reguleeritud, et ta on toodud just selline see hästi, hästi mänguline pool siia sisse ja noh, miks mitte selline keskkond, et nagu te siin kuulsite juba kasutajate pealt, et need, kes on kasutanud, et nende õpilased on sõltuvuses. Ma ei ole oma õpilastega julgenud veel kasutada, aga ma arvan, et kaugel see aeg ei ole. On teil selle Kahooti kohta küsimusi? Aha, jah. Andmeid Exceli failina analüüsida. Kuidas teile tunduks, et kui me analüüsiksime teie andmeid nüüd siin natukene? Ma lähen uuesti sinna tagasi. Next. Ja nüüd on nii, et nüüd te saate tegelikult ka siis hääletada selle quizi poolt, et kas te siis õppisite sellega midagi, kas te soovitate seda või kuidas te siis tunnete ennast. No õnneks kõik tunnevad hästi, keegi pole kurb. Nüüd kui ma ütlen keegi pole kurb, siis keegi kindlasti lõpuks on. Et õpilased saavad nagu sellele testile ka kohe hinde anda. No nii, võt. Ja see on ka jälle kõik niimoodi ekraani peal näha ilusti. Et tuleb välja, et näete, ma jätsin testis ühe olulise osa juba ära. Testi enda hindamise. Nii, ja siis kui ma lähen sinna final scores, siis siin ma näen jälle neid tipptulemusi, aga tegelikult ma saan siis alla laadida ka endale Exceli kujul siis kõigi õpilaste tulemused. Et kas ta just niimoodi, võtame korra need results lahti, et oleks teile näha. Nii, nüüd on siis see kõigi tulemused näha, nüüd ma siis käitun täiesti ebapedagoogiliselt teie käest küsimata ka, kas te tahate või ei taha. Et siin on siis näha, et nende küsimuste puhul ja mängijate punktid on täpselt näha, nii ma saan aru, et nullid te lihtsalt ei saanud tehnilistel põhjustel seda teha ja siis on veel siin küsimuste kaupa on veel samamoodi näidatud, et mis ajaga vastati ja nii edasi ja mis tulemus tuli ja kas oli õige või vale, et no, et siin on, saaks sellist statistikat veel teha, et kui siin keegi nüüd mingisuguses gümnaasiumis või kusagil statistikat õpetab, siis siin tuleb ühe mänguga seda juba niivõrd palju, et tõesti, see neid tulemusi saab siis analüüsida igati, aga neid tulemuse failide saategi kätte ainult siis see üks kord, et need ei minu teada ei salvestu kuhugi. Kes on kasutanud, võite mulle vastu vaielda, aga mina otsin seda kohta, et seda varianti, et ma pärast seda võtaks, seda ei ole. Ja näete, ka taustamuusik, kas taustamuusikat saab muuta? Seda mina ka ei tea, et oleks saanud, et ma kusagilt oleks saanud. Noh, üks variant on see, et ma lihtsalt keeran kõlarid kinni. Võibolla kes on rohkem kasutanud, oskab vastata isegi paremini sellele küsimusele. Minule silma ei jäänud, et oleks saanud. Aha, lausa 40 küsimust ja ei mingit probleemi. Nii et näete, võt, see on ju kipub ka olema selline tasuta keskkondade asi, et, no, et kuni 10 küsimust ja nii edasi, aga lausa 40 siis võib lahendada ära täiesti juba mingisuguse suurema projektipäeva ju. Nii, aga ma arvan, et ma lähen praegu edasi küsimusi vist praegu, kuidas kustutada nõnda nimetatud kaanepilti. Ei leidnud, aha, et kui ma midagi panen ja siis pärast tahan panna. Huvitav, kas seal edit, ma kardan, et siis võib olla see variant, et ma pean nagu uuesti teda toimetama hakkama. Et siis ma saan seda teha.
ma võtan nüüd selle talve ja nähtavasti pean läbi tegema need samad kõik need next ja siis panen lihtsalt uue pildi. Kas see uue pildi lisamine ei vahetanud vana välja? Nii, video ma vaatasin ja et video oli siin tõesti olemas, et on võimalik, näete video, et see on neil eksperimentaalne. Mina seda praegu katsetama ei hakanud videoga, sest need, mis neil on tavaliselt just siis katseasi, et kord töötab ja kord ei tööta, ma ei tahtnud teile täna näidata, aga näete, et siin on täiesti lisaks sellele, et ma panen küsimusele, võin pildi panna, võin panna ka video ja siis ma saan panna selle video siis YouTube aadressi ja mis sekundist kuni mis sekundini, kui ma ei taha, et see kõik ära mängitakse. Ja siis ei hoiatatakse mind juba ette, et iPadis mängib see video siis algusest lõpuni, et seal ma ei saa ära määrata. Aga see on jälle selline põnev katsetamine. Video on hea, nii et jah, keegi on proovinud, siis on väga hea. Videot õpilastele meeldivad ja töötavad selles mõttes väga hästi. Nii. Aga võtame siis äkki viimase vahendi, aeg jookseb. Nii. Ja viimane, mida ma teile täna tahtsin näidata, mis jällegi tuli haridustehnoloogide talvekoolist välja, et nii nagu seda Kahooti seal tutvustati, siis tutvustati, haridustehnoloogid tutvustasid seal ka siis sellist võimalust, ma ei saagi öelda, et on nüüd mingisugune keskkond nagu Flubaro. Ja tegelikult, kui ma koolielus selle Flubaro üles otsisin, siis selgus, et see juhend on tehtud juba Meeri Silla poolt aastast, et see üles läks 2011, oli tegelikult see Flubaro juba olemas. Aga võt mingite asjadega ongi vist selline asi, et nad tahavad nagu natukene settimist, et mingil hetkel on nad nagu liiga vara ja siis ühel hetkel on nad väga aktuaalsed. Et Google Docs on väga suures kasutuses praegu ja Google Form, siis sealhulgas selliste ankeetide koostamisena samamoodi. Ja Flubaro on siis keskkond, mis võimaldab mul teha siis Google Docsi ankeedist hinnatav test. Ja siin on olemas Meeri Silla selline juhend, slide share üles pandud, kuidas seda teha. Ja kuna ta on siin need olulised punktid kõik ära märkinud, siis mina vaatasin, et mis on siis muutunud selle aja jooksul, et kui 2011 sai see juhend tehtud ja panin siia siis mõned punktid veel juurde. Et ma arvan, et sellest ma saan rääkida juba siis, kui ma näitan, kuidas seda asja siis teha. Ja siis proovime jälle ühe läbi ka teha, et siis ma saan rääkida, et nimelt kõige suurem muudatus, mis on siis juurde tulnud, on see, et vastused lähevad ka õpilasele postkasti, et kui varem oli, et olid need õpetaja sai vaadata, kuidas on läinud, siis nüüd saadetakse siis automaatselt ka õpilasele see asi. Ja kui ma nüüd lähen oma Google Drive'i ja teen siia näiteks siis loo ja võtan siis siit uue selle vormi, mis on siis ankeetide jaoks. Nii, lähme nüüd juba kevadesse, panen pealkirjaks kevad ja siis panen siia siis nii palju küsimusi, kui ma tahan. Et noh, ma saan teha vabavastusega küsimus, noh nimi, alati võiks olla nimi, siis valin siit, et see on tekst, nii valmis. Siis lisa üksus, siis alati peaks, kuna need asjad läheb, nii, jälle paneme teksti, kuna läheb meili peale, siis ma võiksin küsida ka meili aadressi, teha veel nii, et see on ka näiteks kohustuslik. Ja võt siis hakkan edasi juba panema küsimusi, et noh, et näiteks see võib ka selline olla, et mis on esimene kevad kuu, et täiesti võib panna ka lühi vastusega küsimust. Nii, paneme valmis, siis paneme siit veel näiteks mitu valikut. See on see tegelikult, kus saab ainult ühe valida. Milline ei ole kevadkuu? Nii,
ja paneme siis siia september, mai. April. Ja siis katsetasin ka seda varianti, et kui ma võtan selle märke ruudu, et märgi nagu kõik kevadkuud ära, et kuidas siis on. Et siis on tõesti, et sellisel juhul õpilane peabki valima kõik õiged. Ja ta ei tohi jätta, võt, mis oli nüüd see halb, et ei saanud nagu seda varianti panna, et ta jätab, et ta, kui ta valib näiteks kolmest kaks, et siis ta saab mingid punktid. Et siin on nagu niimoodi, et ta peab kõik ära valima. Nii, ja paneme siis valmis. Nii, ja nüüd kui mul siis see on tehtud, see ankeet, siis ma valin siin selle, et kuhu mul lähevad need vastused, teen selle nagu selle vastuste faili. Nii, nüüd ta peaks mul nimetu vorm vastused, mul jäi siin nimi panemata. Ja võt siin on mul nüüd näha need küsimused. Ja võt siin on mul siis siia, ma pean siis lisama selle Flubaro, aga ma teen nüüd enne, et ma täidan selle korra ära ka, et siis on näha, kuidas see asi tuleb. Et ma panen nüüd saada vorm, nii, ma panen teile ka selle linki, siis te võite ka prooviks täita. Nii. Ja nüüd ma olen sinna aktiivsesse vormi ja nüüd siis pean panema oma nime. Teeme nüüd nii, et mina olen siis see õpetaja, mina pean õigesti vastama, teie võite nüüd vastata nii, kuidas te tahate. Nii, siin on nüüd see asi, et noh, et näiteks, mis on esimene kevadkuu? Et võib ju juhtuda nii, et kirjutatakse, noh, ütleme, kirjutatakse, et mitu vastuse varianti on õiged, et nagu suured tähed ja väiksed tähed ja kõik sellised asjad ka, siis oli seal antud nagu, et kui ma panen protsendi märgi ja all ja siis tühiku, et siis ma võin nagu mitu vastuse varianti sisestada, mis on nagu õiged variantid. Noh, näiteks, et vastus on seal koera, poeg ja kutsikas ja nii edasi, aga see asi minul küll ei töötanud, nii et ma ei tea siis, kas see on neil mingisugune selline viga või milles see võis olla. Nii, ja klõps on saada ära. No näete, teil on ka siin juba ilusti see asi täidetud. Vastused muud kui ilmuvad mulle. Ja noh, kui varem oli siis õpetajal ju selline, tuli küll väga ilus andmetabel ju välja, aga et mida sellega teha, siis see oli jälle probleem. Et kuidas seda nagu töödelda, siis kui ma olen oma vastused sellisel viisil ära korjanud, siis järgmisena ma lähen sisesta ja valin skript. Ja nüüd ma pean otsima sealt skripti galeriist välja siis sellise asja, nagu seda siis on Flubaro. Panengi selle nimetuse. Et see Flubaro nagu eraldi ei töötagi, ta töötabki ainult siis siin selles Google Docsis. Nii, ja nüüd võtan siis selle Flubaro, valin siit installi. Nii, siis sulge. Ja nüüd mul tegelikult ilmus siia nagu üks selline menüüosa veel juurde, Flubaro, ja kui ma nüüd selle peal klõpsan, siis kui ma panen siis grade assignment, hinda seda ülesannet, siin oli ka veel, et võimalik keelt määrata. Nii, ja nüüd siis kõigepealt minu käest küsitakse, et kui ma seda rakendust kasutan, siis kas ma olen nõus, et saadakse e-postile ligi ja nii edasi, et kasutatakse minu tabeleid, sellega ma pean siis nõustuma. Ja nüüd järgmisena. Peaks ta nüüd minu käest veel üht-teist küsima. Nii, paneme korra uuesti.
Aha, nüüd tuli. Ja see esimene samm on siis see, et ma määran need hindamised ära, et näiteks, et nime eest, et see on hoopis see, mis on siis see identifikaator, et nimi ja e-mail on identifikaatorid, siis mis on esimene kevadkuu, sellest üks punkt ja võt siin ma saangi määrata kuni viis punkti, et ma annan näiteks siit nüüd nendel annan kaks punkti, kui seal kõik õigesti on ära vastatud. Siis lähen continue edasi. Ja nüüd on nii, et nüüd järgmisena ma pean ära valima, kes on siis see õpetaja, kelle vastused, et noh, et ma võin kas ise kõige esimesena ära täita või siis pärast ennast üles otsida, et noh, ma olen kindel, et ma vastasin õigesti, ei tea ka muidugi ja siis panen continue, et ega siis see keskkond ise ei tea ju, mis on õiged vastused, et see on ikkagi ju toimub nii, et ma pean talle ju selle ette ütlema. Nii ja vaatame, kuidas teil siis läks. Hindamine praegu nüüd toimib, Flubaro siin kõik analüüsib ja vaatab. Päris palju õpilasi tegid mul seda testi. Ja ta ütleb isegi, et see võib võtta minut või kaks aega. Aha, vaat kui on nii palju õpilasi. No nii, nüüd hakkas juba siin midagi ilmuma. Oot, nii kui ma tahtsin minna vaatama, et kas teil on küsimusi, nii said kõik valmis. No nii, näete. Ja tekis mul siis selline tabel, et antakse mulle siin keskmised ja palju üldse võis ja kui palju siis sisestati neid vastuseid. Ja võt, mis nüüd on siin see uus asi ka, et kõik, mis on siis alla 75 on punased. Et siis ma tean, et võt, nendega ma peaksin siis edasi tööd tegema. Et nende õpilaste puhul võiks veel vaadata ja õppida. Ja siis, kui ma lähen nüüd siia Flubaro peale edasi, siis mul on võimalik siia veel panna uuesti ümber hinnata, siis ta hindab kõik ümber, et kui seal näiteks tuli õpilasi veel juurde. Maili peale saata, siis aga ma võtan korra siit selle Edit Student Feedback. Et siia on võimalik ka kirjutada tegelikult igale õpilasele juba selline vaikne feedback, et sellisel juhul, noh, et kui ma tahan talle midagi nagu isiklikult öelda, et noh, et ma ju maili peale niimoodi otse ei saa, vaatan, kas seda annab ka niimoodi panna. Oh, näete, ma olen nüüd see niimoodi laisk õpetaja, ma tahan kõigile öelda, et olid kõik väga tublid. Nii, panen selle feedbacki ja nüüd klõpsan siis, et saada meiliga need asjad. Ja nüüd ta küsib, et missugune see küsimus on, et kas nimi või e-mail. E-mail on see. Ja nüüd ma võin teha niimoodi, et kas ta siis annab need küsimused ka ja kas ma annan selle vastuste lehe ka või ei anna. No ma saadan teile praegu kõik ja siis ma võin ka panna väikse siia veel message teile, et võt, see on nüüd teie test, mis te tegite. Ja siis klõpsan continue ja peaks teile siis postkasti ühel hetkel tulema need tulemused. Ja mis on siin nagu hea veel, oli ka üks uuendust, millest oli juttu. Aha, no näete, keegi on oma maili aadressi ja valesti kirjutanud, selle tõttu ei saanud saata. Et võta veel, paraku pean ütlema 100% küll, aga see õnn jäi postkasti saabumata. Et näete, ta paneb siia väikese ristikese juurde, kellele on meil saadetud. Et isegi kui ma ümber hindan, siis on nagu niimoodi, et ma saan pärast uuesti siis noh, saadab ta ainult nendele need tulemused, kes ei ole meili saanud. Et siin on siis rist näha, et kes on siis selle meili saanud. Nii et noh, selline minu mõelest täiesti lihtne ja geniaalne lahendus, et kuidas mingi keskkond tänu mingile keskkonnale võib muutuda siis noh, õpetaja sõbralikumaks. Ma ei tea, kas just õpilase sõbralikumaks. No nii, teile tulid juba kirjad, jah? Personaalse andmefaili, no võt, see 75% on jah määratud, sealt ma ei leidnud, et ma oleks saanud selle kusagilt ära muuta ja õpilane siis saab vastavalt sellele, et nagu te nägite, ma võisin määrata, et kas ta saab küsimused ka ja teie meili peaks tulema selline asi, et seal on rohelisega on kõik, mis on õigesti vastatud ja punasega on siis see, mis ei ole õigesti vastatud, nii et, no, et siis saab nagu õpilane kohe seda vaadata. Ja mis oli veel hea ju tegelikult, et õpetaja saab saata need vastused ju alles siis, kui kõik õpilased on selle testi ära teinud.
et ei ole niimoodi, et noh, et nagu päris paljude keskkondadega on, et see vastus tuleb nagu kohe automaatselt, vaid mina õpetajana otsustan, et ma võin ju seda veel, need, kes haiged on, et need tulevad, teevad mul seal millalgi hiljem selle ära ja siis saavad alles need vastuse, kõik vastused kätte. Et no, et ja pluss ma saan ju tõesti panna sinna neid kommentaare veel personaalselt mingisuguseid asju, nii et noh, et ja võt, mis siin ongi, Kadriga kirjutab, et kui aadress läheb valesti, andis teate, et on saadetud, ju ta siis kusagil praegu pendeldab, et kätte ei saanud, jah. Nii et noh, et noh, sellise asjaga peab, aga no muidugi siis saab õpilane jälle öelda, et ta ei saanud seda ja õpeta saab siis temaga eraldi rääkida, aga tundub, et enamikule tulid nad vist kõik kohale. Ahaa, no võt, siin on teisedki, kes ütlevad, et endeni pole asi jõudnud. Ma võtan korra selle sama asja siin veel ette, et te saaksite korra neid meili aadresse näha, et aga äkki juhtus ka niimoodi, et vaadake, ma praegu ju kõik, ma hindasin enne ära, näiteks taimitreier@eesti.ee, et milles see võis tulla, et see meili peale ei tulnud või läks äkki rämpsu kuugi. Sest et kindlasti nüüd siin on mul osa jõudsid juba pärast testi juurde teha, et Elina oli viimane siis kellele saadeti, keda ma hindasin, et võibolla te osad selle pärast ei tulnud. No võt. Kas suunatud meilid tulevad sama kiiresti kui otse, eks see oleneb juba nendest postkastidest ja kõigest muust? Aga no ma saan aru, et Taimi sul tegelikult on olnud niimoodi, et sa siis lasedki endale kirjutada sinna Eesti aadressi pidevalt või? No võt, näed, Taimi, õhtu on rikutud. Nii, aga mida mina näen, et me oleme sellise metsiku 4 vahendit küll, aga kas te teate, et kell saab kohe 9 ja nii nagu meil kokkuleppe on, siis tegelikult me üle tunni aja kunagi kedagi kinni ei hoia. Nii et ma pean vist siin isegi katkestama, et ma jään ise natukene veel siia, et kes tahab midagi küsida, aga mul on teile kohe juba jälle 2 head uudist. Tegelikult neljapäeval toimub järgmine veebiseminar. Täna ma saadan teated välja, ma olen otsustanud praegu nii, et ma nagu ette ei teata, et kui üks veebiseminar on läbi, tuleb järgmine. See puudutab Windows 8, seda uut operatsioonisüsteemi. Eelkõige on see veebiseminar küll Gustav Adolfi gümnaasiumi õpetajatele, aga kes on vähegi huvitatud, on oodatud. Ja esmaspäeva õhtul on tulemas Edwinningu veebiseminar. Nii et kes on sellised veebiseminaride fännid, siis teil on tulemas selline väga ilus kuu. Aga saadan selle info neljapäeva kohta, saadan siis juba täna haridustehnoloogide postkasti või siis te võite ka vaadata sinna haridustehnoloogide kodulehele, panen selle info ka sinna. Nii et, no võt, Liina, kui sa tahad nüüd teada see Windows 8 kohta, siis tule vaata, tee oma otsus, sest meil õpetajad olid nüüd sund olukorras. 8.1, natuke võrdlen, meil on praegu 8 peal, tõesti 8.1 on palju parem, aga noh, ütleme, et enam vähem on see ühesugune, paar head asja on juurde tulnud. No nii, aga minu poolt suur tänu kõigile, väga põnev oli teiega jälle katsetada, jään veel 5-10 minutiks siia, et kellel on küsimusi, heal meelel vastan.